Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi nazzala al-furqan ala 'abdihi liyakuna lil 'alamin nadhira. Walladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'ala ad-din kullihi walau karihal kafirun. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Fa ya ibadallah ittaqullah usikum wa nafsi bittaqwallah faqad fazal muttaqun. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Al-haqqu min rabbik fala takunanna minal mumtarin. Shadaqallahul azim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ballighu anni walau ayah. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin dan muslimat yang mudah-mudahan dirahmati oleh Allah. Alhamdulillah, InsyaAllah pada malam ini kita sambung pengajian kita yang berdasarkan kitab Bustanul Arifin yang telah dikarang oleh Syekhul Islam Al-Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala. Jadi insyaAllah pada malam ini kita masuk pada muka surat berapa? Saya catat ini 28 tak? 28 ya. Hadis 8. Baik. Kita lihat pada muka surat 28 hadis yang ke-8. Kita masih lagi berada dalam bab yang kedua dalam kitab ni. Bab yang kedua iaitu perkara yang berkaitan dengan hadis-hadis pilihan yang merupakan asas Islam. Jadi pada bab yang kedua ni mengandungi sebanyak lebih kurang sebanyak 29 hadis yang berkaitan dengan asas-asas Islam. Jadi hari ini kita sambung pada hadis yang ke-8, muka surat 28. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Wa inna Allah ta'ala amara al-mu'minin bima amara bihi al-mursalin. Faqala ta'ala, ya ayyuhar rasul kulu minat tayyibat. Wa qala ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Thumma zakara ar-rajula yutilu as-safar ash'atha akbara yamuddu yadahu ila as-sama'i, ya rab, wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghudhiya bil haram fa anni yustajabu lidzalik. Rawahul Muslim. Yang bermaksud daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya Allah Ta'ala itu baik dan Dia tidak menerima kecuali yang baik juga. Dan sesungguhnya Allah Ta'ala
telah menyuruh orang-orang yang beriman dengan apa yang ia suruh kepada sekalian Rasul. Maka Allah Ta'ala berfirman, ya ayyuhar Rasul kulu minat tayyibat. Maksudnya, hai sekalian Rasul, makanlah daripada yang baik, yang halal, dan beramallah dengan amalan yang baik. Dan ia berfirman pula, ya ayyuhalladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Maksudnya, wahai orang-orang yang beriman, makanlah dari segala yang baik yang telah kami berikan rezeki kepada kamu. Kemudian Nabi SAW menyebut seseorang lelaki yang jauh perjalanannya, kusut rambutnya, berdebu badannya. Ia mengangkatkan kedua tangannya ke atas langit sambil berdoa, ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb, wahai Tuhanku. Sedangkan makanannya daripada harta yang haram, pakaiannya dari harta yang haram, dan mulutnya disuapkan makanan yang haram. Maka bagaimana akan diperkenankan akan doanya? Hadis sahih yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah, pada hadis ini yang telah diceritakan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu, salah seorang sahabat Nabi yang teralim dan merupakan sahabat Nabi yang paling banyak meriwayatkan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia menceritakan pada kita, satu hari Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, Inna Allah Ta'ala tayyibin la yaqbalu illa tayyiban. Yang bermaksud sesungguhnya Allah Ta'ala itu baik dan Allah tidak menerima kecuali yang baik sahaja. Jelas, maknanya Allah Ta'ala itu baik. Tuhan kita lah, Tuhan kita yang maha baik. Allah Ta'ala maha baik. Jadi Allah Ta'ala hanya menerima yang baik sahaja. Maknanya segala amalan yang baik, segala perbuatan-perbuatan yang baik, segala cakap-cakap yang baik, maka itulah yang diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini dia. Dan kemudiannya dijelaskan, sesungguhnya Allah Ta'ala memerintahkan orang-orang yang beriman apa-apa yang Allah perintahkan kepada Rasul-Rasulnya. Itu maknanya apa yang Allah perintahkan kepada Rasul, para Rasul, itulah juga yang Allah perintahkan kepada manusia yang beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini nak menunjukkan pada kita muslimin dan muslimat, kitalah yang meneruskan kewajipan, yang meneruskan tugas Rasul, yang meneruskan sunnah Rasul yang telah ditinggalkan kepada kita. Dan disebut tadi Allah Ta'ala berfirman di dalam Al-Quran, ya ayyuhar Rasul kulu minat tayyibat. Wahai Rasul, makanlah daripada yang baik, yang halal. Ini perintah Allah kepada Rasul. Dan firman Allah pada ayat lain, ya ayyuhalladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Wahai manusia yang beriman, makanlah dari segala yang baik yang telah kami rezekikan akan kamu. Maknanya sama. Perintah Allah pada Rasul, Allah suruh Rasul makan yang baik, makan daripada makanan yang baik-baik, yang halal. Dan begitulah juga Allah memerintahkan pada seluruh manusia yang beriman supaya memakan makanan yang baik-baik, makanan yang telah Allah rezekikan kepada kita. Itu dia. Jadi pasal itulah muslimin dan muslimat, dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi telah meletakkan salah satu syarat untuk kita masuk syurga. Syarat-syarat nak masuk syurga. Dalam hadis ini Nabi sebut 3 syarat. Yang pertama sekali kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitulah kita makan yang baik, yang halal. Itu yang pertama.
Soal makan nampak kecil, tapi sebenarnya itulah juga yang Allah perintahkan kepada Rasul, nak menunjukkan makan yang baik, makanan yang halal di antara perkara yang besar, yang penting dalam Islam. Tu pasal makanan itu mempengaruhi kita, dan boleh mempengaruhi jiwa kita, hati kita. Kalau kita makan yang baik, yang halal, insya-Allah bersih jiwa kita. Tapi kalau kita makan yang sebaliknya, yang haram, yang kotor, yang syubhat, maka ia boleh merosakkan jiwa kita. Jadi pasal itu pesan Nabi yang pertama, makan yang baik. Yang kedua, kata Nabi SAW, wa amila fi sunnah. Kita nak masuk syurga ni, kata Nabi, kita beramal dengan sunnah, beramal dengan segala ajaran yang telah diajar oleh Nabi SAW. Itu dia. Maknanya Nabi SAW menunjukkan perkara yang baik. Nabi SAW menunjukkan kita amalan-amalan yang terpuji. Nabi SAW mengajar kita perkara yang diredai oleh Allah. Jadi semua yang diajar, yang ditunjukkan oleh Nabi, maka wajiblah kita amalkan, wajiblah kita laksanakan, pasal kita nak masuk syurga. Itu yang kedua. Dan yang ketiga, kata Nabi SAW, wa aminan nas biwa'iqahu. Kita mengamankan manusia daripada keburukan. Maknanya muslimin dan muslimat, kita usaha membantu manusia, kita usaha mengeluarkan manusia dari kesusahan. Bahkan termasuk keburukan itu, kita usaha mengeluarkan manusia dari sebarang bentuk kejahatan. Ini amalan, kata Nabi SAW, yang membolehkan kita masuk ke syurga Allah. Jadi maknanya muslimin dan muslimat, salah satu tadi yang kita tekankan, soal makan yang baik-baik. Ini yang diperintahkan oleh Allah ke atas Rasul, dan inilah juga yang Allah perintahkan ke atas kita, manusia yang beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan Nabi SAW menerangkan bagaimana ada seorang lelaki yang jauh perjalanannya, yutilus safar, jauh perjalanannya. Bila jauh perjalanan, pada saat itu kusut habis rambut dia, berdebu habis badannya. Maknanya dalam keadaan perik, dalam keadaan susah, dalam keadaan payah, dia berjalan bermusafir, mungkin di tengah-tengah padang pasir. Jadi bila susah macam tu, dia pun angkat tangan, berdoalah kepada Allah, minta tolong, ya Rab, ya Rab, wahai Tuhanku, wahai Tuhanku. Minta tolong pada Allah. Dan bila menghadapi kesusahan, dia minta tolong pada Allah. Jadi kata Nabi SAW, padahal pada waktu yang sama, makanannya daripada harta yang haram, pakaiannya dari harta yang haram, dan mulutnya disuapkan dengan makanan yang haram. Jadi kata Nabi, bagaimana doa itu nak diperkenankan, bagaimana doa itu nak dikabulkan oleh Allah, kalau diri orang itu penuh dengan benda yang haram? Maksudnya muslimin dan muslimat, antara perkara yang menghalang doa kita dikabulkan oleh Allah ialah bila kita tenggelam dengan perkara yang haram. Kita makan daripada sumber yang haram, kita suap daripada makanan yang haram, kita memakai pakaian daripada harta yang haram, maka ini penyebab utama doa kita ditolak, doa kita tidak dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi pasal itu muslimin dan muslimat, kita kena muhasabahlah, kena tengok diri kita. Kalau kita rasa kita berdoa lama dah, minta macam-macam pada Allah, tapi kita rasa doa kita ni tetap tidak dikabulkan oleh Allah. Bila kita rasa doa kita ni tetap tidak dikabulkan oleh Allah, jadi kita kena muhasabah, tengok mungkin ada kehidupan kita ni kita ambil daripada perkara-perkara yang haram. Sebab kadang-kadang kita tak perasan. Itu Islam ajar kita senantiasa bermuhasabah, tengok balik mana silap kita, mana kekurangan kita, mana salah kita, cek balik. Ini tuan-tuan, kan ada satu doa yang diajar oleh Nabi SAW.
Allahumma inna na'udzubika min an nusyrika bika syai'an na'lamu wa nastaghfiruka lima la na'lamu. Yang bermaksud, ya Allah, lindunglah aku daripada aku mensyirikkan kamu dengan sesuatu yang kami ketahui, dan ya Allah, ampunkanlah dosa kami akan dosa yang kami tidak ketahui. Itu dia. Nak ajar pada kita, kadang-kadang ada dosa yang kita buat dengan tidak sedar. Ada benda yang haram kita buat yang kita tak sedar benda tu. Jadi akibatnya menyebabkan doa kita ditolak oleh Allah, akibatnya hidup kita tidak diberkati, akibatnya ibadat kita ditolak dan sebagainya. Jadi kena senantiasa bermuhasabah. Ini yang diajar, bahkan diperintahkan oleh Allah, diajar oleh Nabi SAW. Itu dia, muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah. Saya pernah dengar satu kuliah, satu ceramah daripada seorang ustaz. Jadi ustaz ni kata ada seorang hamba Allah ni dok ngadu dekat dia. Mengadu pasal apa? Pasal dia kata anak dia umur dah 20 gitulah, tapi perangai cukup teruk anak ni. Macam-macam dah mak ayah dok buat ni. Daripada kecil dok hantar sekolah agama, dok ajar agama, tapi besar rosak juga. Ni. Jadi dia pun tak tahulah pasal apa. Jadi ustaz ni dok suruh mak bapak ni cek balik muhasabah. Kenapa jadi macam tu? Cek balik. Fikir sungguh-sungguh. Jadi dia kata dia dok fikir muhasabah ni, maka dia teringat satu kes. Katanya dia kerja custom. Jadi ada benda nak masuk ke dalam negara ni. Dia ada satu kes kecil je lah. Maknanya dia ambil sesuatu, orang tu duk bayar macam mana, dia ambil. Jadi dia ambil daripada sumber itu yang berbentuk rasuah ke apa, dia ambil benda tu, dan benda tu dibagi makan kepada isteri dia. Isteri dia pada saat tu dia kata sedang mengandungkan anak dia tu. Itu dia. Jadi sampai 20 tahun perangai anaknya tak berubah. Pasal apa? Dia ambil, diberi makan daripada sumber yang haram. Itu kesannya. Jadi pasal itu Nabi, Allah dan Rasul sangat suruh kita jaga benda ni. Nak kata berat soal makan minum ni bukan benda kecil. Bukan sekadar gelap hati kita, bukan sekadar gelap jiwa kita makan yang haram ni. Bukan sekadar menyebabkan hilang berkat hidup, tapi sampai termasuk doa kita tidak dikabulkan oleh Allah. Bahkan termasuk amal ibadat kita tak diterima oleh Allah. Kita mengaji kitab Muhimmah fi ilmi hadis Nabi SAW. Dan kitab Muhimmah tu dia ada listkan tentang solat-solat yang tidak diterima oleh Allah. Itu dia. Antara solat-solat yang Allah tak terima ni, orang yang sembahyang tapi waktu yang sama dia memakai pakaian yang haram. Orang yang sembahyang tapi waktu yang sama dia memakan makanan yang haram. Orang yang sembahyang tapi waktu yang sama dia ambil harta daripada sumber yang haram. Maka sembahyang dia tidak diterima oleh Allah. Ini berat, tuan-tuan. Akibatnya sampai di akhirat menyesal. Tengok-tengok sembahyang berpuluh tahun dah, 1000 rakaat sembahyang, sampai di akhirat tengok-tengok satu sembahyang pun tidak diterima oleh Allah. Allah tolak habis. Pasal apa? Ambil yang haram. Ni kena jaga-jagalah tuan-tuan, muslimi dan muslimat, terutama makan minum ni, pastikan yang halal dan sebagainya. Kena cari, kena usaha. Kan macam kata Imam Asy-Syafi'i rahimahullah. Imam Asy-Syafi'i kata di antara kebaikan dunia akhirat, kita nak mendapat kebaikan dunia akhirat ni, di antaranya kita usaha mencari yang halal. Usaha mencari yang halal, yang bersih, itu yang suci, akan menyebabkan kita mendapat kebaikan dunia dan akhirat, insya-Allah. Ini tuan-tuan, walaupun kadang-kadang kita rasa susah sikit lah nak cari yang halal ni, tapi kalau kita usaha, insya-Allah Allah akan tolong kita dan kita akan mendapat kebaikan demi kebaikan. Kita akan mendapat keberkatan
daripada Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah lah pada saat itu keluarga kita baik, pada saat itu hidup berkat, amalan kita diterima, ibadat kita diterima oleh Allah, bahkan doa kita juga diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi pasal itu nak jelaskan pada kita, kita kena banyak muhasabah dan pastikan kita melaksanakan perkara yang baik-baik kerana Allah Ta'ala itu baik dan Allah hanya terima benda yang baik sahaja. Baik, seterusnya hadis yang ke-9. An-Ubadah bin Samit wa Bani Abbas radhiyallahu anhum 'anil Nabi sallallahu alaihi wasallam la darara wa la dirar. Rawahu Malik mursalan wa rawahu Darul-Qutni wa jama'atu min wujuhin mutassilan wa huwa haditsu hasan. Artinya, daripada Ubadah bin Samit bin Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhum, mereka meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak boleh seseorang itu memudaratkan orang lain dan juga tidak boleh ia memudaratkan dirinya sendiri. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Malik secara mursal dengan tidak menyebut nama sahabat, dan juga telah diriwayatkan oleh Imam Ad-Darul-Qutni dan sekumpulan ulama dari bermacam-macam sanad secara muttasil, dan hadis ini ialah hadis hasan. Baik. Jadi muslim